Hello students, welcoming all of you to my YouTube channel. In today's video, we will discuss about the bond parameters which is from chemical bonding chapter. Okay. So basically in this video, we will discuss about the bond length, bond enthalpy, bond angle and bond order. The first parameter we are going to discuss is bond length. Okay. So the definition is what? The equilibrium distance between the nuclei of two bonded atoms in a molecule is termed as bond length. So simply, যিকোনো দুটা bonded atoms or internuclear distance toke কোৱা হয় bond length. See, I am considering these two different size atoms, that is atom A and this is atom B. And it should be clear that when they join together, they form bond. Okay. So this is the center point of this atom, that is the nucleus. And this is the nucleus of atom B. So atom A to radius tak ami R of A buli mention korisu. So this is the radius of atom A. And the B atom's atomic radius is what? R of B. So, if we assume that the two atoms are touching each other, then bond length will be what? R of A plus R of B. That is, bond length R is equal to radius of atom A plus radius of atom B. So, আমি atomic radius মানে কি already গম পাইছোৱে যে কি হয় যিকোনো এটা এটমৰ নিউক্লিয়াছৰ পৰা তাৰ আউটাৰমোষ্ট সেলৰ মাজৰ যেটো ডিসটেন্স হয় তাকে কোৱা হয় atomic radius আৰু যেহেতু হিহতে বন্ড ফৰ্ম কৰিছে so the radius will be known as the covalent radius. So we all know that why these are closely attached to each other, because they want to be stable. Okay, that is why they form chemical bond between them, and at this close position they attain the equilibrium point. At this position they are the happy. So the distance between the nucleus of one atom and nucleus of another atom is said to be the bond length. So bond বুলি কলে সাধাৰণতে কোনো লাইন নহয়, ইয়াক আমি কোনো স্কেল দি মেজার কৰিব নোৱাৰো, only just these atoms are imaginary. Okay, so আমি হিহঁতক খালি চকুৰো দেখা নাপাওঁ আৰু এই bond length to basically x-ray diffraction method বা spectroscopic method থৰেহে ইয়াক ডিটাৰমাইন কৰিব পৰা যায়. এতিয়া covalent radius মানে কি হয়? For example, in the formation of hydrogen molecule, they will form covalent bond. See, I am considering these hydrogen atoms like this. Aru hihote keneke chemical bond form kore by the overlapping. Okay. Etia a hydrogen atom gitai enedore overlapping koribo aru hihote chemical bond form koribo. That means they will share their electrons and form the single covalent bond. So ami ei duita hydrogen atomor nucleusor major distance tuk jodi d বুলি কনসিডার কৰো তেতিয়া হিহঁতৰ মাজৰ যেটো covalent radius হ'ব হেতু কি হ'ব R of C, that is covalent radius equal to d by 2. So covalent radius is half of the distance between two similar atoms joined by a covalent bond in the same molecule. So what? Covalent radius is measured approximately as the radius of an atom's core which is in contact with the core of an adjacent atom in a bonded situation. Okay, so a hydrogen molecule tour যেটো distance hobo tar half to hobo tar covalent radius. Next aru eta radius or kotha ami sabo lagibo, that is van der Waals radius. Okay, ejon scientist or naam. So van der Waals radius to ki hoy eta distance dependent radius hoy. So atom or radius to tar distance or upor depend kore.
let us see this is one atom and this is another atom. Okay, these are the nucleus of both of these two atoms. আৰু van der Waals radiusত এটা কথা মনত ৰাখিবা যে এটমছৰ মাজত neither overlap হ'ব nor contact হ'ব বুজি পাইছা কিন্তু হিহত ইটো হিটোৰ লগত কি হ'ব এছ'চিয়েট হ'ব কেনেকৈ হ'ব let us consider this is one electron of this atom and this is another electron of this atom. Okay, আমি জানো যে নেগেটিভ আৰু পজিটিভৰ মাজত কি হয় এট্ৰেকশন হয় সো এটা পাৰ্টিকুলাৰ টেম্পাৰেচাৰত ইহঁতৰ ইলেক্ট্ৰন গিটাই দুইটাই ইটোৱে হিটোৰ নিউক্লিয়াছক কি কৰিব এট্ৰেক্ট কৰিব লেটস সি এই ইলেক্ট্ৰনটোৱে এই এটমটোৰ নিউক্লিয়াছক এট্ৰেক্ট কৰিব আৰু সেকেন্ড এটমটোৰ ইলেক্ট্ৰনে ইয়াৰ নিউক্লিয়াছক এট্ৰেক্ট কৰিব and due to this attractive force the association develop between them. Okay, and this association is having a distance from nucleus is known as van der Waals radius. So ইহঁতৰ মাজৰ যদি distance to d হয় তেতিয়া van der Waals radius to কি হ'ব van der Waals radius is equal to d by 2. So it is half of the distance between two similar atoms in separate molecules. So for example these are the two atoms which form the bone like this. Okay, so if atoms are close to each other the bone length will be small. So jimane atom duta close hobo hihotor major bone length to komi jabo. Now see the factors affecting bone length. So ki factors oporot bone length to depend kore hetu ami etia discuss korim. So first factor to hoise electronegativity. Okay, let me write the relation. See, this is the relationship between electronegativity and bone length of a molecule. Now see how this relationship work. Ami first keteman chemical bond consider korisu. So first bond to hoise carbon and fluorine. Then carbon chlorine bond, then carbon and bromine and carbon and iodine. So yat a chemical bond gita form hote anion gitar jodi electronegativity swa so hihot ki hoise same group element hoy ne fluorine chlorine bromine and iodine aru groupot jiman upor pora tololoi joa hoy himani tar electronegativity value to komi jay. So iodine or electronegativity to ki hobo kom hobo aru jodi swa yar size to ki hoy dangor hoy iodine has the largest size then bromine then chlorine then fluorine. So amak relationship ot ki koise je electronegativity to jar kom hobo tar ki hoy bone length to besi hoy that is inversely proportional. That is these two atoms will be the farthest from each other. মানে ইহঁতৰ মাজৰ ডিসটেন্স টু আটাইতকৈ বেছি হ'ব সো বোন লাইন টু এই মলিকুলটোৰ মাজত কি হ'ব আটাইতকৈ বেছি হ'ব সো দিস ইজ দা ইনক্ৰিজিং অৰ্ডাৰ অফ বোন লেংথ সেকেন্ড এক্সাম্পলত যদি সোৱা দেখিবা যে হাইড্ৰোজেনে এই সেম এনায়ন গিটাৰ লগত লগ লাগি কেমিক্যাল বন্ড ফৰ্ম কৰিছে সো ইয়াটো হাইড্ৰোজেন আৰু আয়োডিনৰ মাজত কি হ'ব বোন লেংথটো বেছি হ'ব why আয়োডিনৰ ইলেক্ট্ৰোনেগেটিভিটি ভ্যালুটো কি হয় আটাইতকৈ কম হয় সো যাৰ ইলেক্ট্ৰোনেগেটিভিটিটো কম হ'ব তাৰ বোন লেংথটো বেছি হ'ব আৰু ফ্লোৰিনৰ ইলেক্ট্ৰোনেগেটিভিটিটো বেছি হয় সো ইয়াৰ বোন লেংথটো কি হ'ব সৰু হ'ব এই মাৰ্কাৰটোত চোৱা যদি ইয়াৰ এটা সাইডত এটা এটম আছে বুলি কনসিডাৰ কৰো আৰু অপোজিট সাইডত আন এটা এটম আছে আৰু হিহঁতৰ মাজৰ এই ডিসটেন্সটোক আমি বোন লেংথ বুলি কওঁ তেতিয়া দেখিম যে এই এটমস দুটা যিমানে ক্লোজলি অ্যাটাচড হ'ব হিহঁতৰ মাজৰ বোন লেংথটো হিমানে কমি যাব আৰু যদি এই এটম দুটা ক্লোজলি অ্যাটাচ নহয় তেতিয়া কি হ'ব বোন লেংথটো তাৰ বাঢ়ি যাব সেকেন্ড ফেক্টৰটো হৈছে সাইজ সো ইয়াত কি হয় bone length increases as size increases so atom etar size to jimane bahi jabo himane tar bone length to bahi jabo example to swa yat ki hoise
chemical bond form hoise between carbon carbon, silicon silicon, germanium and tin. এই গুটেই গিটা এটমৰ ভিতৰত যদি সোৱা যে টিনৰ সাইজটো কি হোৱাতেতকৈ বেছি হয় because these are all same group element আৰু গ্ৰুপত যিমানি আমি ডাউনলৈ যাওঁ হিমানি তাৰ সাইজটো কি হয় বাঢ়ি যায় so as the atomic size increases bone length of that molecule also increases so this will be the increasing order of bone length আৰু কিছুমান एग्जांपल চাব পাৰা যে নাইট্ৰজেনৰ গ্ৰুপ গিটা এলিমেন্ট ইয়াত কি হৈছে নাইট্ৰজেনৰ পৰা এন্টিমনি লৈ bone form hoise so antimony ki hobo size to dangor hobo so bone length also high this is also another example here the group 17 elements are present in which during the formation of chemical bond between them the bone length will be maximum in which the atomic size is high so iodine or majot ki hobo bone length to maximum hobo See, there are some typical average bone lengths for single, double and triple bones as shown in this video. Here the bone lengths are in picometer unit. Okay, this is very small. So you can see from here that as the bond is strong, the bone length is small. You can also see the bone lengths of some common molecules. So these are some examples. You can see that the bone length of hydrogen molecule is what 74 picometer again the bone length of fluorine molecule is 144 picometer then oxygen has 121 picometer then HCl has 127 picometer okay so from these values you can get some idea about the bone length that how it varies with the size of an atom and strength of bone present in the molecule okay next bone parameter is bone enthalpy so enthalpy simply means as energy okay see if there is a bond between atom A and B now if I want to break this bond I have to put some energy okay So, the amount of energy required to break one mole of bones between any two atoms is known as the bone enthalpy or bone dissociation energy. See, this is a chemical reaction between hydrogen and fluorine. Okay. So, yat ki hoise a reactant dutai log lagi pini hydrogen fluoride molecule to form korte hi ki korise energy to release korise. হয় যদি আমি ইয়াক ব্যাকওয়ার্ড ডাইরেকশনত চাও তেৰে কি হ'ব যে এই মলিকুলটো ব্ৰেক কৰিবলৈ আমাক যিমানখিনি এনাৰ্জি লাগিব সেই এনাৰ্জিখিনি তাৰ কাৰণে কি হ'ব তেতিয়া হলে bone enthalpy so it is defined as what the amount of energy required to break one mole of bones of a particular type between two atoms in a gaseous state is termed as bone enthalpy. And a bone enthalpy unit to ki hoise kilojoule per mole. See, this is a hydrogen molecule. If we want to break the bond between hydrogen molecule, then the energy required is what? 435.8 kilojoule per mole. So here delta AH means energy of atomization. Okay. So a hydrogen molecule tour a bone dal break korte amak jiman energy provision hoise hetue hoise tar bone enthalpy see this is the oxygen molecule okay here we all know that oxygen forms double bond so a double bond dal break hoi pini hihot oxygen atom ole convert hoise aru a double bond dal break korte jiman khini energy amak required hobo hekhini hoise bone enthalpy so the bone enthalpy or the atomization energy is what 498 kilojoule per mole so this is greater than hydrogen molecule why because double bond is more strong than single bond see the another example that is the nitrogen molecule so nitrogen e ki kore triple bond form kore so a bond dal break hoi pini hi nitrogen gaseous atom le convert hoise
সো এই বনডাল ব্ৰেক হওঁতে যিমানখিনি এনাৰ্জি ৰিকুৱায়াৰ্ড হ'ব সেইখিনি হ'ব তাৰ বন এন্থেলপি আৰু ইয়াৰ বন এন্থেলপি কিমান হৈছে 946.0 কিলোজুল পাৰ মোল সো দিস ইজ দ্য highest bone enthalpy in case of nitrogen molecule. Here you can see some average bone enthalpies of single, double and triple bones which are found in molecules. So this is all about today's session. So we will discuss about the factors affecting bone enthalpy in our next video. So hope you like this video. Until then, please do like, comment, share and subscribe to my channel. And please keep educating yourself. Thank you.